SMK Negeri 5 Banjarmasin menggelar workshop produk-produk hasil kreativitas siswa-siswi. Salah satunya produk nang menjadi daya tarik adalah pembuatan mobil nang dirakit dengan menggunakan tenaga listrik. Bahkan Kepala Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan pun sempat mencoba mobil listrik produksi peserta didik tersebut baisukan Senin 14 Desember 2020. Pemirsa, berikut untuk kabar nang selengkapnya. SMK Negeri 5 Banjarmasin menggelar workshop produk-produk hasil kreativitas siswa-siswi. Salah satunya produk nang menjadi daya tarik adalah pembuatan mobil nang dirakit dengan menggunakan tenaga listrik. Bahkan Kepala Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan, Muhammad Yusuf Effendi pun sempat mencoba mobil listrik produksi peserta didik tersebut baisukan Senin 14 Desember 2020. Kepala Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan, Muhammad Yusuf Effendi, wayah takuni Prima TV sangat mengapresiasi kreativitas nang telah dilakukan peserta didik dalam memproduksi mobil listrik tersebut. Bahkan SMK Negeri 5 Banjarmasin menjadi sekolah nang satu-satunya memproduksi mobil listrik di Kalimantan Selatan. Muhammad Yusuf Effendi berharap ke depan produk ini harus terus dievaluasi wan ditingkatkan kualitasnya. Sekolah pun diminta bekerja sama dengan instansi pemerintahan maupun dunia usaha, jua industri dalam memasarkan produk tersebut. Pak, gimana dengan melihat hasil kreativitas dari siswa-siswi SMK 5, Pak? Kami merasa bangga dan berbahagia, dan kita tentu memberikan apresiasi dan penghargaan setinggi-tingginya kepada peserta didik serta guru pembimbingnya, yakni tentu guru produktif yang terkait dengan hasil produk daripada kreatif siswa SMK Negeri 5. Nah, mudah-mudahan ini menjadi inspirasi dan motivasi bagi SMK lain untuk senantiasa berkarya. Mudah-mudahan karya anak-anak kita ini mudah-mudahan bermanfaat dalam rangka memenuhi kebutuhan masyarakat kita. Kepala SMK Negeri 5 Banjarmasin, Sahrir, memadahakan mobil listrik lahir setelah melihat akan kebutuhan warga. Karena karya siswa ini bisa digunakan bagi nang suka main golf, wisata di pantai, wan tempat kekanakan bermain di alam terbuka. Menurut Sahrir, harga mobil listrik ini kada selarang mobil berbahan bakar, karena saunitnya dipekerjakan paling lawas sekitar 2 minggu. Proses perakitannya dilakukan di dalam gudang khusus nang terletak di belakang SMK Negeri 5 Banjarmasin. Mobil listrik ini pun nantinya, ujar Sahrir, akan dipasarkan pada instansi pemerintahan, swasta, wan warga. Bahkan dalam waktu dekat kembali akan memproduksi jenis sepeda motor namun bentuknya nang kaya mobil. Sesungguhnya apa yang menjadi kebutuhan masyarakat. Jadi kita membuat sesuatu rencana berdasarkan dari nilai proposition atau nilai yang kira-kira bisa termanfaatkan untuk masyarakat. Nah, salah satunya ini bisa digunakan oleh bapak-bapak, ibu-ibu kita yang suka main golf, bisa digunakan di sana. Ataupun di pantai juga bisa, atau di mana tempat-tempat anak-anak bisa, misalnya di lapangan Murjani atau di mana-mana tempat di Kalimantan Selatan ini bisa digunakan untuk golf. Jadi biaya juga tidak seperti biaya seharga mobil gitu kan, bisa kita bikinkan dan desain nanti bisa sesuai dengan pesanan. Bisa tidak seperti ini, desain yang menarik, bisa desain yang bagaimana bisa kita sesuaikan dengan keinginan masyarakat.